Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ulemu kwatie chiwaula komaso ulemu amene mwayimira akoko Khongoni. Ulemu upite wapadera akuluakulu ochokera ku region. Ndaona Bamba Abraham Chigwe ndi mamembala ena komiti amene muli pano kuchokera ku district ndi kuti so ulemu wanu. Ulemu wapadera upiteso kwa bambo akunyumba kwa akoko amalembo. Ulemu wina upite kwa magrupu onse amene mwazungulira Lilongwe Chilobe constituency amene mwabwera pano. Ndaona magrupu masinyo group osiyana atumeyo asupply amashanga. Ndikuti ndikaona chitokoto ndikuona kumbusiku makoko anga onse sindikuyiwala ulemu wapadera kwa makhansala onse awiri alilongwe Chilobe, Bambo David Kamwendo komanso Bambo Gideon Masache. Ulemu kwa constituency chairman Bambo Kapesi, constituency secretary Bambo Arafat Kaera. Ulemu wina upite kwa Nkhalakale Pandale Honorable Machoni amene nthawi zonse mukukhala nacho chipani kuno. Ulemu kwa Nyamata Youth League amene mabwera pano. Ndaona Masa Joseph, ndaona Evas Kunchulesi, ndaona Jeremia Chitsamba ndi anzanu onse amene muli pano, abambo ndi amayi. Ine ndimathokoza kwambiri chifukwa inu anthu akuno kwa Malembo, inu anthu akuno kwa Khongoni, inu anthu akuno kwa Mtsinde, anthu akuno kwa Chiwaula, nthawi zonse mumakhala pambuyo pa chipani cha Malawi Congress. Ndimafuna ndikuwuzeni musataye mtima, mupitirize kukhala pambuyo pa chipani cha Malawi Congress Party chifukwa chipani cha Malawi Congress Party ndi chipani chokhazikika. Chipani cha Malawi Congress Party sichingathe. Pang'ono chabe ndikupatseni mbiri ya chipani cha Malawi Congress Party. Mu chaka cha 1912 Levi Zililo Mumba anayambitsa Nyasa North Native Association. Mu chaka cha 2014 kunayambika Blantyre Native Association. Mu chaka cha 2019 kunayambika West Native Association. Mu chaka cha 1920 munayambika Mombera Native Association imene matsogoleredwa ndi Chief Ntwalo. Kumeneko ku Blantyre Native Association amatsogolera anali ya Frederick Sangala. Ku West Native Association ankatsogolera anali ya Amon Jirima. Ku Mulanje kunayambika so Native Association. Kuchilatsulu mu 1923 munayambikaso kumeneko Native Association imene ankatsogolera Daniel Malikebu. Kunabwera Lilongwe Native Association, Somba Native Association ndi association ena. Ndipo mu 1944 kunayambika Nyasaland African Congress chifukwa kuti nkhanza za azungu zinafika poyipa. Mu 1958 Dr. Kamuzu Banda anabwerera kumudzi kudzatsogolera ntchito yolimbana ndi chitaganya. Ndipo chipani cha Nyasaland African Congress chinathetsedwa.
1959 pa 30 September kuna khazikitsidwa chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo ndimafuna ndipemphe atsogoleri a Malawi Congress Party kudzera mwa mtsogoleri wathu, mtsogoleri wa namba 6 wa dziko la Malawi, Dr. Lazarus Magathe Chakwera, kuti pa 30 September apa atsogoleri ndi tonse otsatira chipani cha Malawi Congress Party tizikhala ndi tsiku ili la pa 30 September kukumbukira kubadwa kwa ufulu mdziko muno, kubadwa kwa ufulu ozilamulira mdziko muno, chifukwa chiyambi cholandira ufulu chinabwera pa tsiku limeneli la 30 September. Ndimati ndipemphe atsogoleri a Malawi Congress Party ndi otsatira tsiku limeneli la 30 September tatiyeni tizilikumbukiranso mabadera ngati mmene timachitira ndi pa 14 May. Ndipo tizitatero ndi pamene Angwazi atatulutsidwa kugwewa mu 1960 anabwerera kumudzi kumene Otton Ching'oli Chirwa anawapatsa chipani cha Malawi Congress. Mu 64 tinatenga ufulu ozilamulira. Chipani cha Malawi Congress chili ndi mbiri yake. Ndimafuna ndikuwuzeni ichi abambo ndi amayi ndi amalawi onse dziko lino la Malawi. Nthawi zina mavuto amene tikukumana nawowa ndi chifukwa chamene zipani zinazi zimayambira. Chifukwa chipani cha TPP chinayambira kusanjika, chinayambira ku nyumba ya chifumu. Apigwa Mutharika anatenga boma ndi UTF, anatenga ndi boma ndi UTF, atapita kusanjika adakasiya UTF yomwe idatengetsa boma ndikuyamba chipani cha TPP. Chipani cha TPP ndikukhala chipani cholamula ngakhale sichidapite ku masankho mu chaka cha 2004. Chipani cha PP chinalowa mboma mu chaka cha 2012 motsogozedwa ndi Joyce Banda. A Joyce Banda adalowa pa mpando, apingwa Mutharika atamwalira, ndipo chipani cha PP chinakhala cholamula koma chinayisanapite ku masankho. Chipani cha UTM chinabwera kukakhala kuti ndi chipani chifukwa chakuti mtsogoleri wake adamukaniza ku convention ya TPP kuti akayime, pokwiya nkuyambitsa chipani nkumati UTM. Ndiye mukati muone tsetse chipani chimene chinali ndi agenda yofuna kuthandiza Malawi, yotukula Malawi, ndi chipani cha Malawi Congress. It's the only revolutionary party in the country. Chipani sijambira ku nyumba ya chifumu, chimani timayambira kuchire kuyang'ana kuti kodi anthu atathandiza bwanji. Ndi chipani chokhacho cha Malawi Congress Party chimene chidayambira anthu umakumana mobisala, ena ku Ndilande, ena ku Zimba, ena ku Nkhandape kuti tapulumutsa Malawi. Anakhala pasi ndi muchandanenera kuchokera mu 2012 kufikira mu 1964 ndi kukatenga boma. That's why Malawi Congress Party is a revolutionary party that attained independence. They achieved their goal. Demukaona titatero ndekudabadano zipani zina sama vice president munamva kuti ado oja zake alibe mulandu a vice president fasiye running mate adakayamba so chipani ndi kuti chipani akasi muchilumpha nawo atayambana nda president nawonso ngati vice president adakayamba chipani chawo kayamatele soma kaya kuti chani. Munaonanso akhumboka chale nawo atasepana nda Joyce Banda adakayamba chipani chawo akuti Freedom Party. Mukaonetsetsa ngati pali chipani chimene chinali ndi agenda ya dziko lino la Malawi ndi chipani cha Malawi Congress Party. That's the only nationalist party in the country. Musamasiye mukayang'ana mu mbiri ya ku Africa, mukaona ku Kenya chipani cha KANU chimene amatsogolera Mzee Jomo Kenyatta chinatuluka mboma sichinabwererenso. UNIP ku Zambia chinatuluka mboma sichinabwererenso. Chipani cha KY chimene amatsogolera Edward Mutesa ku Uganda chinatuluka mboma sichinabwererenso. Chipani cha Democratic Party chimene amatsogolera Felix Hufwani chinatuluka mboma sichinabwererenso. Chipani cha Convention People's Party ku Ghana chomwe amatsogolera Kwame Nkrumah chinatuluka mboma sichinabwererenso. Ndi chipani chokhacho cha Malawi Congress Party chimene amatsogolera Kamuzu chitalamula zaka 30 94 kutuluka mboma. 2020 ndi mwana wanu
paselipa chidabwereraso musakayikire kuti silingatsabwerereso mboma tibwerera mu 2030 tikakayikire pamenepa chipani chomwe chili ndi agenda ya dziko ndi chani ndi Malawi Congress Party ndiye ndimafuna ndikuwuzeni chinthu china ndale za dziko la Malawi zisangokhala pa chimanga chokha chifukwa china chilichonse dziko muno chakwera mtengo kupatuka chimanga koma ndimafuna ndikuwuzeni ichi kola mukaona mbiri ya chimanga ife tukale makolo athu amadya mchewere mapira mbali zina zozizira mkali matiriko koma anthu amene ankabwera kuti kugwira ukapolo pa Portuguese akati akamayenda ndi anthu amene agwirira ukapolo amafa kwambiri ndiye anafuna kuyang'ana mbewu imene itsitika dzalidwa itsicha msanga anthu nkumadya ndiye anapeza kuti ndi chimanga ndikuyamba kubweretsa mbewu ya chimanga kumalima kuti anthu aja adzidya adziyagwira ukapolo kupita kupaka ku Tanzania kumene amakanyamuka padoko kumapita ku mayiko aku Ulaya kukagulitsa chimanga ndi mbewu imene adabwera ndi slave master kama ifeyo ngati anthu akuda tidali kale ndi mbewu soya gum and millet zimene timadya mukati muonetsetseso chimangacho ndi chimene chimatibweretsera matenda ena osiyanasiyana ngati ma diabetes BP kuwonongeka kwa impsyo ndi nkhani zina ndiye chimanga chokha Amalawi tisangoganiza kuti ndale kapena moyo wathu ukhale pa chimanga chokha ngakhale oyimba wina Malemu Everson Matafale ananena kuti chenjera posaka Malawi chifukwa ufulu sisima atwayi inuyo ngati Amalawi mukufunika zinthu zambiri zimene zingakuthandizeni moyo wanu inu kodi foja akukulani inu kodi soya akukulani mtengo wabwino shuga lero mukula mochipa petulo mukula mochipa inuyo fizi ada ku university sada kweze sala zato kwira chino boma sana tsitse kodi sima yati tingojera patandiwo zikufunika kuti chilichonse chiziyenda bwinobwino you don't use economic tricks to suppress price of maize you don't do that simungabagwiritse ntchito njira zachidule kuti mtengo wa chimanga utsike dziko muno inde zona mtengo wa chimanga watsika uli 20,000 koma mukaonetsetsa fetereza wakwera ali 200,000 kuti winuyo mukatulutse chimanga ndi fetereza wa 200,000 kuwagulitsa 20,000 chaka chamawa muli maso inuyo ndakuti ulimi ukuyenda mudzilinakonza ulimi mukatero sizikuyenda pamayenera kukhala njira zabwino zimene mumayenera kuti mutsate kuti ulimi ukhale bwino mene zinkakhalira nthawi ya ngwazi kunkakhala ndondomeko nthawi yachakwera anabweretsa ndondomeko zokuti mulimi azipeza phindu kuzokolola zake ine zimandimvetsa chisoni ndikamaona kuti chiyembekezo pang'ono miyoyo ya Malawi miyoyo ya anthu inu kuno chikuchoka koma Malawi musataye chikhulupiriro ndi chikhulupiriro Malawi Congress Party 2030 idzabwereranso mboma ndi chikhulupiriro ndi Malawi Congress Party mbewu zanu zidzakulira bwino ndi chikhulupiriro ndi Dr. Lazarus Chakwera masomphenya Amalawi watsopano adzakhalaponso ndimafunanso ndikambe ku nkhani ya migodi awo amene akubwera ndi nkhani za migodi ndi malayisensi anu fakunoko kukasiya kumapuyu kwa Honorable Chileka kumude kwa Dr. Boti kudemera kwa Mayichang'ana muno lero lonseli lili ndi miyala ya pamwamba ya rutailo ndi graphite koma malayisensi akungopatsana ku city center ifeyo eni yake yakunoko sakutiuza kuti mukadzakumba nthaka yathuyi phindu lathu lidzakhala chani sakutiuza kuti mgwirizano wawo waza migodi ndi amene akudzakumba ifeyo ngati eni yake nthaka tidzapindula chani ndiye timafuna ndikuwuzeni inu amakampani amene mukubwera mukaganiza kuti mubwera ndikudzapeza anthu opusa kuno sizitheka
choni mukamango kambirana nkumati siya ifeyo ni ake kuno taka hii ifeyo tifera sinilola musadone katopusa kuli bwino mutife mukati siya papolide watuyu tifera taka yatu tifera dela latu foko kambirana ifosaona pindu lake sinilola ya mukafuna zolambira nazo ifeyo mutingemo tidziona kuti chathu ndi chani. Ndiye ndisanamalize chifukwa olemekezeka Steve Baba Malondera anali kwa Ivory Coast kumene amakagwira ntchito zina zofunika za dziko. Ndiye ndinauza Honorable Malondera zikhala bwanji akuti inu ndili ku Ethiopia ndiona kaye mandaselase ndibwera apenda naiwe dzibwera tizikaonatu. Ndiye angofika ku airport ndimene amanyamuka kumabwera kuno sitifuna ndilankhule kwambiri funa ndikufuna kuti Baba Malondera akulankhuleni akuuzeni zinthu zina zofunika. Koma ndisanatero ndimafuna ndikuuzeni chinthu ichi ndikusireni nkhani kukabwera olembetsa chonde chisankho timayamba pano mupite mukalembetse mwana aliyense amene pa 2030 adzakhala atakwana zaka zokavota mutengeni ngati pano sizinakwana akalembetsebe kuti chisankho cha 2030 chidzakhale chopambana. Kwa inu atsogoleri Malawi Congress Party kulikonse kumene muli mdziko muno ndimafuna ndipemphe chinthu ichi. Nthawi zonse pamakhala mtsogoleri mmodzi pa nthawi yake. Chipani cha Malawi Congress Party muchandanenera muja ndicholimba chifukwa chili ndi ngodya zinayi: kumvera, kukhulupirika, kusunga mwambo ndi umodzi. Tiyeni tikhale omvera, kusunga mwambo, kukhulupirika ndi umodzi. Tiyeni tivomereze kuti chipani cha Malawi Congress Party panakali pano mpaka 2029 pamenenso tikapite ku convention president wake ndi Dr. Lazarus Makakathe Chakwera. Palibe kusintha president ndiye mweyo malika ndi mphamvu imene convention inawapasa. Secretary General wake ndi Richard Chibwendo Banda. Palibe kusintha ndi zimene convention inanena. Campaign director wake Moses Kalonga Shawa Kunkuyu ndiye mweyo mpaka na nthawi ya chisankho. Director of youth wake ndi Baba Steve Malondera ndi ameneyo amene convention inasankha. Ndi mmene chipani cha Malawi Congress Party chilili chomvera, chosunga mwambo ndi chosunga ngodya zonse zinayi. Ndiye ngati wina watenga ndalama kuzipani zina kuti udzasokoneza Malawi Congress Party kulibe kuno. Inu mungalole mulola wina asokoneze Kongresi? Ndipemphe kufuna mpando si mulandu, kufuna mpando sikolakwika, koma kutsata njira zovomerezeka. Njira yovomerezeka ndikudikira convention ku 2029 pano amene mukufunawo mukapikisane. Koma mukamayenda lero kuti mufuna president bumulanda Chakwera zimenezo sizingatheke yani. Sizitheka. Enanso akakupatsani ndalama kuti inu mukasokoneze chipani cha Malawi Congress Party poti nchamphamvu zimenezonso mwauponda tango adyerani anthu ondalama koma sizingatheke. Sizitentidikire. Tiyeni tidikire. There's time for everything. 2029 ine amene ndinadziwira ndale munthu umene amafuna kulanda mpando mowukira sutenganso mpando. Sutenga. Mbiri manena chocho mukaone muzipani zonse zimene anthu amafuna kuwukira atsogoleri awo sadatenge upresident wa zipanizo. Ndikupatseni zitsanzo zilipo ku DPP amene amawukira kuti amulande Peter Mutharika mpando sadatenge chipani kumeneko. Mwamva? Amene anawukira Kamuzu 1964 sanatenge chipani cha Malawi Congress. Amene swafuna kuwukira Chakwera lero sangatenge chipani. Osanamizana iyayi. Mukakhala ndi ndalama, mukakhala ndi mabiliyoni, tamangojani ndi akazi ndi zibwenzi zanuzo, koma kuti mungalande mpando wa Kongresi palibe. Simungamulande Chakwera, simungasokoneze Malawi Congress Party.
mukadikire 2029 mukapite ku convention amene Amalawi Congress Party akamusankhe ndi amene akatenge president wa Amalawi Congress Party. Kaya kasaka Chakwerayo ndi mmene afunira Amalawi, kaya kasaka munthu winayo ndi kumene koko, koma osati lero mukamulande Chakwera mpando. Ayi kwawo ndiko kuno Lazaro mpaseri pa makesha. Ndisanamalize ndimafuna ndikusireni mavesi yawo. Mumalowa malemba oyera eti? Mumalowa? Ndikusireni Masalimo 120 verse 7. Pakulankhula ine ndikuti mtendere, koma pakumva iwo akuti ndi nkhondo. Ndikusirani verse lachiwiri. Verse limenelo ndi Marko 9 verse 40. Iwo simutsutsana nawo, muthandizana nawo. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Simongai menchakwera mwachepa imuno, menchakwera mwachepa. Simongai menchakwera mwachepa imuno, menchakwera. Ole mwanu atiye ansinde landirani ulemu. Ole mwanu atiye akongoni mulandire ulemu. Ndiperekeso ulemu apadera kwa sabti landirani ulemu. Ulemu apadera kwa matiye ose ma senior group, ma group, mafumu landirani ulemu. Ndipereke ulemu wapadera kwa Nzanga Jazia amene ali pano. Ulemu anu, ulemu wapadera upite kwa MP mafana ose awali apa paka ndakulandira ndo parliament. Amafana ake so ina ndotengeka kwambiri. Era wina ndo yali apaye. Mukuyiona Kongresi pali uyu. Magayi tabwerani apa anthu akumaona ngati chipani chinchamakapi. Tawi meja inavaya pano zili mamafana ise. Tabwerani apa magayi. Kwasha! Magayi, mukuyiona imene yamanganirana Kongresi ili apayi. Mukuyiona Kongresi ili apayi. Olo mpalamenti mujamanja magayi ajanga ikwanitse. Amene akuona kuti koma Kongresi imene yamangana ulendo uno ili bwino. Chacha pamwamba tione. Tango panga nichochi amene mafira Kongresi mungo panga chochi. Amene timafira Kongresi tingo panga chochi. Pasha! Magayi ndimakufirani mugwira ntchito yopambana kwambiri ku parliament kuchi. Panopa ndi nthawi imene anthu amaona ngati kuti atifuchirira, atika kwina kwake kwa uchikape. Koma mwayima parliament, mukamamva tikutokona parliament ija, magayi ake ndi awawa amene ali apapawa awa. Magayi mukhoza ushala aliyense ashale pamene ali angapaka bwanji. Chacha pamwamba Chakwera. Magayi osaphwekesa. Palena makape mazoba akazuka mmawa akumakhala akumanyosa ndi kutukwana Chakwera. Ena onena kuti tili nawo mchipanimu. Akumayiwala poyankhula motayirira. Mboma mudalowa kumboma ili popanda Chakwera inuyo. Osawayiwala kuti lipo tinyantheko boma. Ndi mwana wanu ochoka kuno koma lempo Chakwera. Amene amakonda Chakwera chacha pamwamba. Kwasa! Kwasa! Tokala Chakwera. Amene pomutsindike kuti president wachani. Tokala Chakwera. Tokala Chakwera. Magogo muli kuno. Ine mene anenera ndi Papa Stephen Malondera. Achinyamata ondifira amangoti anyamata ometa mbali. Koma lero sinichosa chipewachi. Ndatalikira ndiye sina menye ina yake ichaya. Ndemura kuti kala game yake kala size yake umwe basi. Tilimosi pano. Kwasa!
Ai, inu paise. Mufuraga? Kosa! Ndikufuna mabadera ndithokoze m'bale wanga Chaziya. Pamene anandiuza kuti abwera se pali kangine akaka kuti tikamenyere limodzi pa venue yathu kumuzi. Ndauza kuti magayi ndatalikira kuti ayi ubwere komaye ndiye tili pa DC kuti tituluke. Nakhala wanawa mpaka panali mvula yochuluka kwambiri. Panalibe kuuluka kapena kuteranso kwa ndege masanawo. Koma tinatha mwachisomo kunyamuka ndikufika. Moti pano olowokasi chichokereni sabatayi. Anioneratu pomwe pano pakalema. Kwasa! Chipani cha Malawi Congress Party nchamoyo. Chakwera adatichitira china chilichonse anthu a Malawi. Vuto Chakwera ni munthu wabwino. Koma vuto tidali vitsiru ndiwo anthu amene tidamzungulira Chakwera. Kwasa! Sanja pamwamba la Chakwera. Kwasa! Dr. Chakwera! Ndineneneso apa popena kunena kuti mini yobweresa ndi imene imacha. Chakwera adali mphatso ya dziko lonse la Malawi. Kuchokera ku Msanje mpaka ku Chitipa. Kuchokera ku Likoma mpaka nokafika ku Mchinji mphatso. Koma uchitsirupo udali wanthu omuzungulira Chakwera. Kwasa! Tithokoze Mulungu. Mulungu wakumwamba ndi Mulungu wa nthawi. Analola zichitike. Pali wanthu ena amene nakhale obwana ochakwera. Odawakhulupirira koma sili fiti. Kwasa! Kwasa! Sikuoneka kuti ogogo tabwerani. Tabwerani. Awa mayo. Mukagone huku kunyumba mkaje. Kwasa! Koma tithokoze. Tikuti tithokoze ndani kodi? Mulungu. Ochakwera lero. Sasa pamwamba la Chakwera. Sasa amakayo. Uko inuso mnali magulu osokoneza kapena ateni. Tenga ni mafira Chakwera sasa pamwamba. Sasa pamwamba la Chakwera. Ndikufuna amene akugwirizana nane osapanga phuma. Maona amene ndapangiramo. Sanja la Chakwera lichakungolimenyera ina yake kuti pa. Zabenya. Amene akugwirizana nane angomenya ina yake changomenya chochi. Angomenya chochi. Amene akusiwa changomenya chochi, angomenya chochi, angomenya chochi, angomenya chochi. Angomenya chochi. Kwasa! Koma tithokoze Mulungu, magogo, tikuyamikireni. Mudati pasa president wa Chikondi. Mafumu awali apawa mapanga amene mabwera kumene ku parliament ni kuhuseni. Kuli njala, kuliso maflats kumwera. Ochakwera odati tata ma MP ya muno mulilongwe. Maloma kuti tipereke kumakukaku chaka chimene chicha chimanga miyezi itatu. Adati tichana tonse kunena kuti osatha akumulanje kuphalombe akumana mfuto simulandira katatu. Tikupani chani kodi kamosi kuti chinachi chipite kumweraku anthu aja okathandizike. Koma kubwera mavoti oyamba kumnyosa Chakwera. Odali onhume aja kuti adadya naye Chakwera. Kwasa! Koma ndibwerere pa malemba. Vuto langa ine sinja nawo sotolesa. Ndimayenda mwasitireti. Wanthu ena amene adayenda naye Chakwera. Chakwera nkumawo khulupirira nkona kuti nilini wanthu. Ololero pasi. Saoneka abiswala.
ndimatokosa ine ngati baba malondera magogo awo ali apa mboni oching'ong'a wa mboni awo sewa awo achinapereka nyama wa mboni ine unduna daula wako miyezi 6 yomalizira ana ngati nawe koma kuli wano udadyera zaka 5 sauoneka amadolo chakwera kati abwereko kuno kwawo ochinga iya tilowereko ochakwera mapesa kuti ulosoponda kwasa magogo ndinene ine pano tsiku limene bwana anabwera kuno apo pamsewu ndisaliso deputy minister ayi ndili chabe director wa Chinyamata titafika pamsewu apita pomwepo kuti ayi bwana apolisi wachuluka kuno muli kuno mkwano atitalikire wanthuwa mng'ombolane nawo chifukwa kuti inu ni dziko akuoneni pafupi kulakalaka kwanga tidakakhala kuti ambiri tidawakonda achakwera ndi mtima wathu sibwezi lero wanthu aususika ali kuzuwa ayi lero wena mudakunyuka muli apo basi nthawi yokafota basi bize kuchibwezi bize kuchita tina ayo sathu mudalakwa lero taonani wanthu walunga akuba daily mbava koma kuba kumeneko kudapangisa ndinu fasi mudatuluke wenanu ukavotera chakwera kwasa lero ndinene ichi anthu aja ali pa ndondomeko atikayafuna amange headquarters yawo ndiye akuba kwambiri ndalama mbomapo mwachisanzo sabata iyi pali wana amene akuchoka ku Joni pa mavuto ena boma ili lakubali linayika ndalama 24 billion kuti likanyamule wanthu 15,000 kubwera nawo kuno ku Malawi mumvesere apo tidapanga talankhula izi mparliament sabata yatha wena uchasopemphesa wotumidwa anaonena kuti alibe chilichonse adanditukwana amunena sabosa ndidapangati masamu tochepa mukatenga 15,000 ya wanthu amene amafuna kukawatenga ku South Africa kubwera nawo kuno nkukayilowesa mu 24 billion ikusonyeza kuti munthu wina aliyonse uyo aupuma amayenera kuti apasidwe 1,600,000 pomwe kupita ku Joni nkubwera ndi 500,000 nditanena izi mparliament anthu ankanena kuti ayi uyankhula zachibwana lero amene muli makalema muone onjezani Kenani munthu amene amalikonda dziko lino patsamba lake la mchezo walemba kwasa aunena kuti atenge anthu 70 kuchoka nawo ku Joni kubwera nawo kuno ku Malawi wagwirisa ntchito ndalama yokwana 165,000 rands mukapita ku bank ndi ndalama yokwanira 16,500,000 mukatenga 70 kulowesa mu 16,500 ikuonesa kuti munthu wina aliyese kunchosa ku Joni kubwera naye kuno igwirisidwa ntchito ndalama ndionjesa ndi Kenani 248,000 kwacha pomwe boma ikugwirisa ntchito 1.6 million anthu angakuba inu tikuti anthu angakuba nditalankhula wena ali ku Joni komweko kaya adatumizira ndi ma MP akwawo kaya kuti ankadaye munama ife tili ku Joni komwe kuno niunena kuti onjezani Kenani mukaone papechi pake anthu 165,000 rands izokusonyeza tsiku kwana 250,000 akafikaso kuno onjezani Kenani anthuwo akuwapasa kangachepe sikwana 500 akudya ndalama 1.6 million pa munthu agwirisa ntchito ndalama yosakwana 500 akudya 1.1 million ndani anthu angakuba inu tikhalira izi kwasa ukalankhula chonchi ndi akumakuti yang'anira milandu singakhale oyamba umangidwa nuonanso kuti muuchedwa chifukwa nanenso nadikirira unyowo kumafikirana pano nudabwa kuti muuchedwa nawo lete kwasa
chifukwa mukakhala mparliament apa oyamba pamakhala chambulanyina adamumanga kale milandu chifukwa chakuti amanena kuti hayi inu electoral commission singapite Blantyre hayi pakati mpano kuti anthu akuchitipa asifikira akumchinji asifikira akumsanja asafika koma wakuchitipa akafike Blantyre ngani ine sigwira sisingathandize mdziko basi anati ayo kuti chani kodi gwi amanga pambali pangapa pamakhala Moses Kunkulu adamumanga kale pambali penapo ndikuti pamakhala uyu mmamuti bale wathu leader of opposition Chichola odamjata kale ndiyakuti pamenepo panakhalako ngati kangelo ndine niudikiriraso kaya kwasa sipokhapo ayi zanadzanali wanu wawangakuba atulusa 100 billion ata ukagula chimanga koma ndalama 100 billion singatuluke parliament satachita approve ife ngati parliament sitidakambirani atu wangakuba kwasa anthu wapo sangokhalapo mwepo chimanga kuno kuadima kichiriko si wanthu achadabwera matraki kunyamula mapita nacho lero olengeza aonena kuti chimanga chija 100 billion Malawi kwacha akuti chaonongeka ndi achigulisa kwa anthu amene ambaweta ziweto koma ndalamazi sukagulise chimanga kwa adimaki parliament osayiuza anthu wangakuba inu kwasa ndimalize ndi mawu yawo mafana amene muli ma university zosiyana magayewa aumenya ngini ya uchikapu wena tikamalankhula amanena kuti ayi niyo mwaoneka muli mboma mudatani ndikuwuzeni pano mpoyera fisi itakwera ili pa 1650 ine ndidatenga ma university students onse azitsogoleri ndikupita nawo kakumana ndi Dr. Lazarus Chakwera kusanjika ine tidakambirana ndikuwapempha kuti ngakhale ka allowance kachakakwera tidafika ku polytechnic mati mubasi chaka chimenecho chatha icho ndidaona namukumbusa amene amalemba timamuti Sean Kampondeni kuti nkhani takambirana mbwana ichi yakuti fisi izi ma allowance zikwere zilimo akuti ankaone adaona kuti imeja ndadu tikaonjesereni chifukwa chakuti lonjezo bwana wapereka usaili timakhala tiupanga za wanthu moona mtima tiyeni izi zimene zikupangika sokweza fisi tatsitsane ubale wathu mowaononga wana kumakuka ndi mawu amenewa azibale wanga kunjaku inde kwa kanthawi kapeti muniro kuti nani mbwerere pa njira kuti okazi akanione patatha sabata asananione zikomo kwapere kwacha takweza ni manja mwamba pakambidwa zambiri koma pamene tikubwerera kumba kuti tikumbukire mosavuta ine ndikanena kuti gula federeza inu muzingoti bola Chakwera mtengo wa masukulu ku university muzingoti bola ndani ndera kweza ni manja mwamba pamene tikudikira kuti atipatse zitukuko achaziye kugulitsa foja mtengo wa federeza school fees ku university kugulitsa foja mtengo wa federeza fees ku university mtengo wa mafuta ya galimoto mtengo wa mafuta ya galimoto kwacha ndapemphe bwanawa kuti atipatsire zitukuko zimene atipangira mkanthawi kochepa zikomo kwacha ulemu wanu agogo amalembo asinde achiwaula ndi akhongoni munthawi ino ndikupereka zitukuko zimene ndinakulonjezani zomwe zamalizidwa ndikuti inu muyambe kugwiritsa ntchito malembo hostel ndikuyipereka malembo agriculture house yomwe ndamanga kale ndikuyipereka malembo guardian shelter ndikuyiperekanso ku anthu ofesi ndi khoti la gogo amalembo ndikuliperekanso kwa gogo kuti liyambe kugwira ntchito
ofesi ndi koti lako kwa Msinde kumpapa headquarters yomwe ndamanganso ndikulipereka kuti ayambe kugwiritsa ntchito. Hostel ya Kansimbi ndikuipereka kuti iyambe kugwira ntchito. Kansimbi kapena nditi Mtaya Matalala CPO ndikuipereka kuti iyambe kugwira ntchito. Manga Clinic ndikuipereka. Lisoka Clinic, Kaodzera Clinic, Bongololo Clinic, Bongololo Nazare, Kasoni Clinic, Dzuwa Clinic, Mwakundi Clinic, Kawalika Clinic, Supply Clinic, Diterere Clinic, ndikuzipereka kwa inu anthu kuti muyambe kugwiritsa ntchito. Ndamaliza kumanga. Ndisana chikhale pasi, ndimafuna ndiyitane makhansala awiri, David Kamwendo ndiponso Gideon Masache. Tabwerani kutsogolo kuno. Gideon Masache bwerani tu ndi David Kamwendo. Ino anthu akuno munatikhulupirira ine ngati phungu wanu, David Kamwendo ngati khansala wanu wa Lilongwe Chilobwe, komanso Gideon Masache ngati khansala wanu wa Nyang'amire Wodi. Chinthu chimene mumafuna inu ndi chitukuko. Inuyo zakuti CDF kuboma akusakutipatsa ndalama simudzatimvetsa 2030. Chifukwa chake ine ndinangodzuka ndikuyamba kupanga zitukuko zonsezi ndaperekapa. Izi si ndalama za CDF, izi ndi ndalama zanga za mthumba zimene ndikugwiritsa ntchito kuti dera lino lipite patsogolo, miyoyo yathu ipite patsogolo. Sikuti ndili ndi ndalama zochuluka, koma ndili ndi mtima wofuna kukuthandizani. Ndili ndi mtima umene ngakhale bambo anga padzana anali nawo. Akuluakulu inu, ndimafuna nditero kuti inu mukakambirane ndi mafumu ku Nyang'amire Wodi, inunso mukakambirane ndi mafumu ku Chilobwe Wodi, mundipatse misewu 50 kilometers ndiyambe kupala kuyambira pa 1 September dera lathu lisakhale chimodzimodzi. Zikomo kwambiri. Lawrence Chakakala Jazia Junior, Lionel Chakakala Jazia 2. Tabwerani kutsogoloko. Awa ndi ananga, munthune ndili ndi mapasa. Ndilibe wina kuti mungandinamizire kuti ati pachire pa MP uyungwanu. Ayi, ananga ineyo ndi amenewa. Ndimafuna ndikuwuzeni ndikali moyo ana inu, monga machitira abambo anga chimodzimodzinso inu mudzakonda anthu awa. Bambo anga amawakonda anthuwa, samawasiya anthuwa. Panali nthawi bambo anga anapeza ntchito ku Barclays Bank kuti azikagwira azikhalira ku South Africa. Ananena kuti ananga sindingachoke kusiya anthu kumudzi, kuli bwino ndikhale ndidziona kuti anthu anga akukhala. Amanena anthu ake amenewo samawakonda. Inenso mtima wanga ndinalolera kusiya ntchito imene ndimagwira kuti ndidzatumikire anthu awa. Kufa kugona mwina mawa ndidzapita. Inunso Lawrence Lionel mudzakonde anthu awa ine nditagona monga nachitira agogo ake. Musadzasiye. Geoffrey ali kuti. Geoffrey ali kuti. Ife ana letu Honorable Chakakala Jazia tinabadwa amuna okhaokha atatu. Mwana wanuja anali wamphamvu lusama tulutsa wamkazi. Wachiwiri ndi ameneyu ndepali wina womalizira kungoti chifukwa cha zina watanganidwa sana khale naye. Achimwene Chakakala Jazia Initiative for Development, ma directors yake akuluakulu amene ali uku. Achimwene kufa ndi kugona lomawa nditapita. Mudzapitirize zimene amachita abambo anu kuwakonda anthu awa. Musadzasiye, musadzaphe masomphenya amene Chakakala Jazia anali nawo pa anthu awa. Ichi chisadzafe. Ola mutakhala kuti simukufuna kuchita ndale, koma chitukuko chimene bambo anayamba. Chitukuko kodi Malembo Secondary School inabwera ndi ndani?
amene mukudziwa akuluakulu inabwera ndi ndani? Kasimbi Secondary School inabwera ndi ndani? Kasiya Secondary School inabwera ndi ndani? Chipatala ku Machika chinabwera ndi ndani? Pastor Face inabwera ndi ndani? Ntchito zimene anayamba bambo anga ine ndidzapitiriza. Ine nditagona inunso mudzapitirize ntchito zimenezi. Khalani pansi. Ndimafuna nditero atchalitchi mwandiyang'ana kwambiri pano. Kodi chakakala upanga bwanji? Ndiye ndikufuna ndilengeze matchalitchi kuti ndikupatseniso malata pano. Malembo 7th day mupite kuseri mukatenge malatanu 30. Traki yake imene ndi malatayo ndiyo palibe zoti mudikire mukatengeretu mukamapita. Ine sindichita mawa ndipo popo mutenge zinthu zanu. Evangelical Church mukatenge malata 30. CCAP ya Livingstonia mukatengeso simenti wanu 20. African Abraham Church mukatenge malatanu 20. St. Jude mukatenge malatanu 20. CCAP Nkoma Synod mukatenge malatanu 20. St. Gabriel mukatenge simenti wanu 20. African Abraham mukatenge simenti wanu 20. Komaso Akampanje Church mukatenge malatanu 20. Sandway African Church mukatenge malatanu 20. Ntope Rasti Church mukatenge malatanu 30. Yesu Church mukatenge malatanu 30. Palibe chinthu chopambana ngati kumanga kachisi wa Yehova. Ndidzamubwezera chani Yehova pa zimene anandichitira? Mulungu akudalitseni. Kasungeni chipani cha Malawi Congress. Kakhaleni nacho chikhulupiriro. Zikomo kwambiri ndimakukondani nonse. Titeke m'maso tipemphere. Zikomo kwambiri Ambuye Mulungu Atate chifukwa munatipatsa tsiku lopambana masana abwino amene timamanga chipani chathu, timamanga dera lathu. Ambuye kadalitseni mtsogoleri wathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ambuye kadalitseni mtsogoleri wa dera lino Alolesi Chakakala Chasiya. Kadalitseni mafumu onse amene anali pano, amayi ndi abambo, nyamata ndi asungwana. Kadalitseni kena kalikonse kamene akagwire kumunda. Kadalitseni ma business awo. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu tapemphera. Amen. DJ nyimbo. Ni chimene cha MCP umene anakonza ndithu ndi amenewa Lawrence Chasiya amene ndi phungu wa chipani cha MCP wadera limene lili la Lilongwe Chilobwe. Ndithu kuno ndimene zathira apa tili ndi Achasiya tiyankhule nawo. Achasiya, uthenga waukulu umene munabwera nawo ndotani kuno? Uthenga waukulu ndimadzapereka chitukuko. Mwaona ndapereka zitukuko 20 kudera lino, mahostelo, zipatala, maskulu ndi zina zotero. Komanso ndimadzalimbikitsa anthu kuno kuti asachoke pambuyo pa chipani cha Malawi Congress Party, akhalebe pambuyo pa utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera. Munakamba kunena kuti pali anthu ena amene amayandira ndalama kuti asokoneze. Titsindikireni pa zimenezi popita chitsogolo mufuna chiliye njani? Ineyo chimene ndikunena ndikuti Malawi Congress Party ili ndi ngodya zinayi. Tifeyo tonse okonda chipani cha Congress titsatire ngodya zinayizo. Mtsogoleri mmodzi amakhala pa nthawi ino ndiye Dr. Lazarus Chakwera mpaka na 2029 kumene kukakhale convention. Ali asakafuna mpando adikire 2029 ku convention. Secretary General ndi Richard Chibwendo Panda akhalenso yemweyo mpaka na 2029 kumene kukakhale convention. Akunkuyu ndi okopa anthu mchipanichi. Kuli ena atsogoleri Doi ndi baba Steve Malondera asiyeni ayendetse mpaka na nthawi imene kukakhale convention. Koma osati lero wina akabwere nkukati afuna president. Ayi. In English, what was your message at this live? Yes, I was here to give hope to the people, to the supporters of Malawi Congress Party. Malawi Congress Party is still very strong. It's still there. We'll still be there. I was here to encourage them to go on with the progressive thinking, to give that. I was also here to give development. As you have seen, 20 infrastructures have been given to the people in this constituency. Girls' hostels, clinics, schools, guardian shelters. This is just to make sure that there's still progress in our constituency and construction of roads.
Menemo ndimene tachezera ndi Achazia tathokoza kwambiri. Menemo ndimene tachezera ndi Lawrence Chazia amene ndi phungu wa chipani cha MCP ku dera lino la Lilongwe Chilobwe. Apa ndi olemekezeka Baba Stephen Malondera, mkulu wa Chinyamata mchipani cha MCP. Uthenga wanu unali otani ku malo ano? Kwambiri kunali kungowalimbikitsa anthu makamaka ochokera kuno kumakuka kwawo kumene kumachokera president wa chipani chathu chokondeka chipani cha Malawi Congress Party His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera, kuwatsimikizira kuti chipani nchamoyo, komanso kungowalimbikitsa kuti asafowoke chipanichi chili ndi masomphenya abwinobwino, koma koposaposa wathokozanso kuti anatipasa mtsogoleri okhazikika muzochita, koma vuto linali anthu ena amene anazungulira. Ndikukhulupirira kuti apresident athu anaona okha ndipo adziwa zolakwika zina ndi zina, ndipo kutsogolo kuno akhale akuchita zinthu zokomera kwambiri gulu chifukwa chakuti anthu ena pano watha kuwadziwa bwana wathu kuti uyu ndotere. Koposaposa tinatsindikanso kuti boma ili lilipo la DPP panopa ndi boma lonena kuti likuchulusa kuba, likuchulusa kutolatola. Mwachitsanzo nkhani imene tikukamba za anthu amalawi amene anali South Africa, mukaona zimene walemba Onjezani Kenani pa page yake, pa kuchokesa anthu ku South Africa kubwera nawo kuno anthu 70 agwirisa ndrama yokwana 165,000 rands imene ili pafupifupi ndrama yokwana 17 million kwacha. Pomwe iwo abomawa amanena kuti munthu mmodzi azigwirisa ntchito pafupifupi 1.6 million. Zomwe ndizaposa kwambiri, koma pomwe ndrama imweyo imene ulendo wake omweyo Onjezani Kenani akuoneka kuti wagwirisa ntchito ndrama yokwana 248,000 ulendo wake omweyo ndi anthu achepese kuba, apange zokonda dziko asanayambe kukonda matumba awo. Mene mukuonera moto kuyaka tikuyenera kuti tikonze ground rathu pompano kukhale kubwera zisankho ku region, ku district, kuswese mpaka ku area kuti tichipasenso new fresh blood yonena kuti kankhe chinthu chikuchipitisa patsogolo. Mene mukuonera molo tinakhalira ngati ma MP oka chikupatsani chithunzithunzi china mphamvu zasopano zimene zabwera ku chipani cha Malawi Congress Party. In English, can you just tell us, you talked about leader politicians who made sure that the MCP is out of government. Tell us more about that. Basically, all I said was just touching on the challenges that we encountered, because we had one of the best presidents. Unfortunately, a few individuals who surrounded him captured the system and they destroyed opportunities for so many Malawians. We are now set to rebuilding this mighty party, and we are set to incorporating anyone who is having goodwill and the interest of the people and the party, so that we can push this party forward. And on top of that, I just emphasized on the challenges that people are facing, and on top of that, a lot of corruption which is happening in this DPP government. I actually touched on the repatriation of Malawians from South Africa, which I also said in Parliament, that few people are benefiting from these misfortunes. If you were to go to Onjezani Kenani's page today, you will see that he has posted that he has repatriated 70 people using 165,000 rands. This ideally turns out to be 248,000 Malawi kwacha per person. Yet the government is spending over 1.5 million per person. There's a lot of corruption and evil deeds with the officials who have been entrusted to undertake this repatriation process. What are you doing to strengthen the MCP? Basically, when you're looking at these part of the strategies to energize the party, to give the voters hope. And from here, we are going to roll out regional elections. We're going to have district elections and constituency elections up to the area level, so that we give it a fresh start as well as new blood to push this party forward. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.